Adiu los campardins! Soi plan contenta de vos tornar trobar. Uèi, anam parlar de mascs. Tornamai! Pas de lagui aqueste còp, pas d'istòria de cauceta. Serà un masc per la pèl. Subretot las pèls que son grassas, acneicas, amé de problèmas, de cicatritz o que son atacadas per la pollucion. Alara aquí lo masc, i aurà besonh sonque de tres ingredients. Serà lo rassol, lo mèl e l'idrolat de menta pebrada. D'en primièr i aurà lo rassol, es una argèla volcanica que se sona dins las composicions rassol o Moroccan lava clay. Nos ven donc del massiu de l'Atlas, al Maròc, i es extrait, secat e, coma aquí, trissat, mas subretot subís pas cap de tractament quimics. Lo rassol es esmetic, nos ven del grèc smektikos, que vòl dire apte a netejar. Podètz donc metre la podra sola o amb un pauc d'aiga per netejar la pèl, los pelses, las dents, tot en doçor. Contunham amb lo segond ingredient, l'idrolat de menta pebrada. Mèfi, es enebit a las femnas emprenhadas e als enfants de mens de 3 ans. Pichòta astuça, podètz remplaçar per d'aiga. L'idrolat de menta pebrada nos permet de sarrar los trauquilhons, de purificar la pèl e de calmejar de possiblas inflamacions. E lo darrièr ingredient, lo mèl. Es utilizat dempuèi los Egipcians, i a 4000 ans, per purificar las plagas. L'utilizam per netejar los pòres. Permet tanben la reparacion e la cicatrizacion de la pèl, mercé sos oligoelements, sos minerals e sas vitaminas A. Es ric en sucre. E coma reten las moleculas d'aiga, es idratant. Una culhèra a sopa de rassol, dos culhèras a sopa d'idrolat de menta pebrada, un culheron de mèl. Mesclar lo rassol e l'idrolat de menta pebrada. Apondre lo mèl e plan mesclar. Podètz faire un banh de vapor abans per dubrir los trauquilhons. Amb un pincèl, ne metre sus la pèl amb una leugièra friccion per massar la cara. Daissar 10 minutas pausar. E rinçar a l'aiga clara. E vaquí, bona mina garantida! Doblidetz pas de vos abonar, de me metre un pichon poce blau e daissatz-me un comentari. Al còp que ven!